kar ṃokta. Warren Isaiah. Itok wōt juon, tuiōñ tok. Joas. Ej barāinwōt kijoñ pitcher ñan team Kuwajleen ej Joas. Robrio juon. Ej third base eo an bar Kuwajleen barāinwōt. Repeat eo an bar Kuwajleen. David. Ladies and gentlemen, bar juon alen, final game, 2025. May Day ioon Enid, Oklahoma. The challenger, Team Thunder. Bar juon alen, leḷọk kabbokbok ñan Team Thunder. Center fielder, Robert. Right fielder, Lucky. Second baseman eo, Naka. Ippān pitcher kuju, Chico. And the shortstop man eo, Lyle. Third baseman eo, Titus. And right fielder eo, Ronson. First baseman eo, Moab. Im kajji eo, Hosea. Im pitcher eo, pitcher kuju. Jabro aer, im kajuon ej Carl. Iotok juon ej Nabukin. Im iotok ālik ej Noel. Ālikin Noel ej Hagen. Im āliktata ej Makin. Makin. Coach player, shortstop Lyle, Lyle. Eñin ej ioon field ṇe. Coach player Lyle, bar juon alen. Jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Team Thunder. Ladies and gentlemen, defending championship, Enid, Oklahoma, Team Highway, jān jeṃaan ñan raan kein. Joseph Marson. Center field, Junior. Pitcher eo an Team Highway, Robbie. First base, Jacob. Third base, Winton. Im left fielder eo, Slade. Second base, Maui. Right fielder, Dodo. Im kajji eo, Roxanne. Leḷọk bwijin kabbokbok. Im jabro. Ñan Team Highway, Yoda. Edmund. Ḷōban in bouj eo ej Gablo. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan team High Range im team Thunder. Eo, jen leḷọk ñan Vice President eo bwe en ba jidik. Ekwe, ejjeḷọk men in imaroñ bar ba. Anij eṃṃan ilo jọteen in. Ejjeḷọk men in imaroñ bar ba, eṃōj aō kar bar kaṃṃoolol eṃṃan. Ak men eo rein imaroñ bar ba. Wōt eo eṃōj eo, aṃ jikide ṃōn ilo kōḷo. Wōt eo eṃōj ej bōk 4th of July, ña ijeḷā. Koṃṃool, men in wōt. Ekwe, leḷọk bwijin kabbokbok. Ekwe, ñan team kein ruo. Ejjeḷọk naan eḷap, jej lewōj good luck ñan aolep. Ready? Kōn jino game kaṇe eo. Aire ippān Thunder. Championship game. 2-0 bwe. Ekkar ñan ippān Thunder. Ekkar ñan ippān. One, two, three, D. Yep. Ready. Ready. Kalo. Komimen. Kōm. Ani. Referee eo an Koṃṃool, ewōr Exol, ejeḷā eo, Exol 2-2 kōn oṇāān ṇe 8 taḷa. Āne an wōr aelōñ kiiō. Ḷakia, ḷaki, ḷakia. Kujua. Come on. Eḷaññe, eḷaññe. Ej jar kōḷo eo kōḷan aire. Enaaj alikkar. Ekkā wōt aer tōpia. Aire, aire, aire. Bōtaab ilo tōre in ej jañin alikkar. Kwōj jiroñ eō im letok naan eo rej ba, wōt naaj tar ṃaan im bōk ṃaan im bōk tūpio. Ej alikkar kiiō, aire ej bōk lik. Team eo Thunder ej dekdek kiiō. Enañin aolep ri-Kuriere eṃōj aer pād ilo, eṃōj aer travel e Amerika in im pād ilo game ko rekōppaḷpaḷ. Kōn men in ij ḷōmṇak ej juon game eo enaaj kōppaḷpaḷ. Eṃōj aer eñjake final game. Bar āliji kōn men in enaaj juon game eo kōppaḷpaḷ. Kōn men in, ia eo kwōj pād ie, uratok ijo iarro. Itōrerein captain eo ilo field e. Ri-ṃōk ej jab karōk ko. Ej kar kọkoṇe lik eo an aire. Kōnke final game. Kakōḷḷe eo kwōj lo. Eḷak kabbokbok, ijoko pād ie. Pija Pierce, Pija Rabi. Ṇa ri-deñdeñḷọk kein. Eñin ijotok, juon ball. Juon ball. Pija Rabi, bwe jen alen ṇa ḷọk kein. Eñin ijotok, low ball. Low ball ṇa ri-deñdeñḷọk kein. Ak eto juon Robert. Ebar tok. Ej low ball wōt. Jilu ball. Im bar etal ejin Pija Rabi. Eñin tok. Juon strike on the corner. Juon strike, jilu ball. Eñin ijotok. Strike two. Ej jañin wōr deñdeñ. Full count. Ḷōmṇak jān Rabi. Eñin tok. Lukkuun alikkar. Free walk. Ḷọk kōn im tōpar first base. Bōtab in karuo Thunder ej Lucky ak Lucky John. Eñin ijotok, strike on the corner. Eñin ak Lucky John, kate second base. Etal ball nōṃba 2 ṇa Lucky John. Eñin tok, kobaje. Juon, juon, juon ball, juon strike. Eñin bar jotok, swing, lōñḷọk, fly ball, infield fly. Eṃōj an call e. Call e, jejjet an out, easy out jān Jacob. Juon out. Robert ej pād ilo second base. Ri-dedeñ kiiō ej Naka. Ikūti jotok. Ediwōj juon ball. Etal ball nōṃba 2, ikūti jotok, swing. Ejjañin field, fly out. Itok ñan ippān Wheaton. Eṃṃan call, eṃṃan alej eo. That is out. The man is out. Two out. Ruo out, juon runner. Robert Alakar, pād wōt ilo second base. Ikūti jotok. Juon ball. Don't put your hand right there. Ri-dedeñ jikko. Jeptata ball eo. Juon strike, juon ball. Ri-dedeñ kiiō ej BP eo an pitcher eo. Etal ṇa jikko. Rabi jeptata. Ikūti jotok, jekjekan tok. Diwōj jidik jān joñak strike eo. Ri-call e juon bar ball. Im bar etale jān Rabi. Eñin to. Ikūti jotok, low ball. Jilu ball, juon strike. Ikūti tok. Strike on the corner. Full count. Etale jān doon. Ḷōmṇak jān doon. Ikūti tok. Im bar etal, walk. Free walk ñan bar jikko. Walk e walk. Ḷakkuk im kọọte third base. Lale kiiō, Thunder ej kajjioñ kadeḷọñtok. Ilo an ruo out. Ri-dedeñ kiiō, shortstopper eo. Eo rej ba, ejeḷā, eḷak jeḷā dedeñ. Im kiiō ej bar coach player, Lyle. Pitcher ṇa Lyle. Ikūti tok. Strike on the corner. Kakōtkōt tok, deḷọñ tok juon. Juon deḷọñ, ruo out. Strike on the corner. Juon strike ṇa Lyle. Jikko eṃōj ilo second base. Etal ball nōṃba 2 ṇa Lyle. Ikūti jotok. Juon strike, juon ball. Pitcher ḷōmṇak. Ikūti jotok, swing and miss. Ruo strike, juon ball. Ḷōmṇak pitcher jotok, swing im bar miss. Iṃaanḷọk kōjartok, the man is out. Juon deḷọñ ear itok. Juon deḷọñ ear itok jān Kairu. Kajiṃwe Thunder. Ewōr ilo box 1, tuilaḷ in box 1. Thunder ej bōk lead kiiō. Elijah Kuju. Catcher Roja, first base Moab. Second base Naka, shortstopper Lyle. Third base eo, Titus. Left fielder Lakajon. Robert center. Ikuti jotok ṇae margin. High ball, short ball. Ikuti jotok. Ball 2. Ebar ikuti jotok. Strike, short strike, 2 ball. Ḷōmṇak jān pitcher Kuju. Ikuti jotok. Strike 2. Ejjañin wōr dedeḷọk in margin. Etal im lale joṃaantak. Swing, kālikḷọk ball eo. Foul ball. Strike 2, ball 2. Ej kab ri-tōktōk juon. Kuḷọk in ball juon jān aer. Pitcher ṇae margin. Ikuti tok. Edward. Full count. Lale ball ej ḷōmṇak āliktata. Pitcher Kuju ḷōmṇak. Swing. Leḷọk jān shortstopper Lyle. Leḷọk jān Lakajon. Eñin ej kakōt. Play eṃṃan, bar tōkeakḷọk ilo second base. Kōdere kein karuo an aer ej Junior. Center field Junior. Kuju ṇae Junior, joṃaantak. Short ball. Ikuti jotok. Low ball, 2 ball. Ḷōmṇak ball nōṃba 3 ṇae ri-tōktōk Junior. Ikuti tok. Strike on the corner. So strike, 2 ball. Ikuti jotok. Bar ilọk juon ball. 3 ball, juon strike. Pitcher ikuti jotok. Strike 2. Full count. Pitcher Kuju jotok, deḷọñe. Im ilo play ball. Check, check. Eṃṃan kọọte ioon āne jilu. Margin, tōkeakḷọk, ruṃwij an taje. Jañin wōr out. Ḷaḷ ri-dedeḷọñ e kiiō ej Rabi. Pitcher ṇae pitcher. Ikuti tok, swing jān Rabi, ejekjek. Eṃṃan bobble. Eṃṃan out. Eṃṃan double play. Ruo out. Junior kakōtkōtḷọk, juon ruo out. Bobble, etak ioon, out. Ruo out ñan aer. Ijoke, margin ilo third base. Third eo kiiō Jeko. Pitcher ṇae Jeko, jekjek tok. Kōn alikkar an lale, juon aṃ strike. Etal ijin pitcher Kuju. Ikuti tok, swing. Ekuọ, leḷọk, juon kōta eṃṃan. Etōpar ḷọk center field. Ej ba joktak Seiko, kakōtkōtḷọk ñan second base. Juon tok deḷọñ jān aer, ruo out. Dedeñe kiiō, third baseman eo, Winton. Eñin ej jotok. Jekjek an itok, strike on the corner. Ḷōmṇak ball nōṃba 2 ṇa Winton. Eñin ej jotok. Jekjek an itok. Eruj. Juon ball, juon strike. Ej ba ḷōmṇak. Eñin itok, swing. Out ball. Ruo strike, juon ball. Juon runner, juon deḷọñ ear itok. Ear itok ilo ruo out. Eñin itok, swing. Ball ippān Naka. Eṃṃan ball, joḷọk ñan first base, and out. Edeḷọk ball juon. Score kaṇe 1-1. Ej pād ilo bọọk ruo, ilo bọọk ruo. Score kaṇe 1-1. Kōn iaan slugger an team Naṃo, team ḷōḷḷap eo, barāinwōt aer, kiiō ej kūri. Ñan batter, juon ball. Strike two. Ball two. Jilu ball. Strike on the corner. Jilu ball, juon strike. Eñin itok. Ej kajin walk. Kōṃṃan ej pitcher Ravi. Ej taito ilo first base. Tulōñ in bọọk ruo. Ri-dedeñ kein karuo ilo tulōñ in bọọk ruo ñan Thunder. Swing miss, juon strike. Juon ball, juon strike. Pitcher ṇe Rankin. Eñin itok, kobbaje. Strike on the corner. Two strike, juon ball. Ḷōmṇak jān pitcher Ravi. Eñin itok, jekjek an itok. Deñḷọke, jek. Tablet count kaṇe, ruo strike, juon ball. Pitcher ḷōmṇak. Eñin itok. High ball. Ḷọk catcher, taito jān Cortez, second base. David itok. Swing, out. That is out. Kọọte ioon āne jilu jān title. One out. Ravi, jomantak, swing and Moab. Swing and miss. So it's strike ṇa Moab. Timothy jotok. Juon ball, juon strike. Ravi ṇa Moab. Timothy jotok, jekjek, im bar swing, im bar miss. Oh, strike. Pitcher Ravi jotok. Wow, wōnṃaanḷọk kōjar. Out. The man is out. Ruo out kiiō. Taito ej ilo scoring position, third base. Itok, juon ball. Kajjioñ out i Taito. Ikawan ejjeḷọk kōkkae. Bar kālọk. Itok, jab deḷọñe, strike, another strike on the corner. Juon strike, juon ball. Itok, swing and miss. Ruo strike, juon ball. Timothy jotok. Breaking ball deḷọñe. That is out. Ejjab deḷọñtok juon. Enañin kar deḷọñtok ejjab tōprak. Taito score kaṇe 1-1. Tōprak in bọọk ruo. Score kaṇe 1-1. Sander Rimjan Ridge, Lion of Bell Nabuk. Oktak ilo position, Mekka ilo shortstop. Kuju ṇa straight, itok, jab deḷọñe, juon arm strike. Itok, high ball, juon ball, juon strike. Etale jān pitcher Kuju. Itok bar jotok, ej jotok. Ruo ball, juon strike. Nice lead. Etale jān Kuju. Itok, swing, power hit, likḷọk. Robert Kōpoole. Eṃṃan ḷọk e jān center field, Robert. Juon out. Itok ṇa Mari, juon ball. Itok jotok. Ruo ball. Pitcher Kuju ḷōmṇak im bar jomantak. Ak jotok juon strike. 0 ball, juon strike. Eñin jotok, swing. Foul ball. Ko strike, 2 ball. Eñin jotok, low ball. Eñin jotok, swing, fly ball, likḷọk. Lucky kōpoole, Robert kōpoole, foul ball, rōḷọk jān Robert. Juon rōḷọk jān center field. Mari in tōkeakḷọk ilo second base. Ālikin Mari ej Toto. Ri-dedeḷọk Toto jān Airu. Eñin jotok. Juon single ball. Juon ball. Pitcher eñin jotok. High ball. Eṃṃan ri-tōpar jān Mari. Kōkōtkōtḷọk im okjak, errọọl, jerkak, meḷọkḷọk iaat eo. Kakōtkōt wōt, aorōkḷọk āne eo. Eḷañtok juon. 2 ball ṇae Toto. Eñin jotok, 3 ball. Eñin jotok, batting. Foul ball. 3 ball, juon strike. Rej pād ilo juon out. Pitcher Kuju. Jekjek im letok. Jab deñḷọke. Bar ilọk juon strike. Full count. Rosie ej ḷōmṇak jān doon. Etale jān pitcher, ḷōmṇak jān ri-dekdek. Eñin jotok, swing, foul ball. Full count. Eñin jotok, swing. Jekjek ball eo, eṃṃan kōta eo. Eṃṃan kōta eo, Toto kadeḷọk im tōparḷọk first base. Kiiō pitcher ṇe Rockson. Strike. Challenge second base, kadkadḷọk. Toto kọọte second base. Pitcher Kuju, Rockson, batting, out ball. Strike two. Ijakuju. Ikōt in jotok, deñḷọke fly ball, infield fly. Kōpooj ḷọk e, and out. Ruo out, juon runner. Toto ej dāpdep ilo second base. Bar roll batting lead an Aire. Kwaḷọk bōta eo ñan Martin. Jekwetok. Juon ball. Ikōt in jotok. Ej juon ball wōt, ruo ball. Etal jān pitcher. Ijakuju. Im bar jikrōk im letok, eḷak kar ball wōt. Jilu ball kiiō. Ikōt in jotok. Strike on the corner. Jilu ball juon strike. Im bar ikōt in jotok. Im juon walk. Ruo eṃṃaan im juon āne, team Aire. Junior ej rōrōk kiiō. Pitcher ṇe Junior, jekjek letok, strike. Juon out strike. Ikōt in jotok. Wow. Leḷọk, ettōr ḷọk, leḷọk jān Naka, kakōtkōt, kakōtḷọk. Im bar tok, im bar tok, ball eo tok. Juon offensive play jān Enid Aire. Ruo RBI, Junior ilo third base. Im kiiō Ravi ej kōnrōkrōn. Im men in pitcher ṇe, pitcher. Pitcher Kuju, ikōt in jotok. Koba ej rōrōkrōn, juon ball. Etal ball nōṃba 2, ṇa ej rōrōkrōn Ravi. Ikōt in tok, jekjek, swing and miss. Juon strike, juon ball. Etal jān pitcher Kuju. Ikōt in jotok. Im bar kobaje. Jab rōḷọke, ruo ball, juon strike. Etal jān Kuju. Ikōt in jotok, swing. Lale ball ṇe lukwōj. Ṃōj jotok, jotok ball ṇe. Derek in karuo, out ball, ruo strike kiiō. Ḷōmṇak jān pitcher Kuju. Jeke im letok, rōḷọke. Ej out ball. Lale ball ṇe kiiō ṇa ej rōrōkrōn Ravi. Ikōt in jotok. Im bar kobaje, full count. Ḷōmṇak jān Kuju. Etal jān Ravi. Swing jān Ravi. Foul ball. Ej full count wōt. Junior ilo third base wōt. Etal jān pitcher Kuju. Ikōt in jotok, swing, im waḷọk ippān Lucky. Ejjab wōt ṃaan in Lucky. Eḷañtok bar juon jān Aire, eḷañtok Junior, Ravi ilo first base. Im bar rọọltok bōta eo ñan pein rōrōkrōn Seiko. Ikōt in tok, kaiṃaantok, jeke im letok. Ijoko edwōj. High ball, juon ball. Bar jeke im bar letok. Rōḷọke, eṃṃoḷọk, ejja Lucky wōt. Alje, alje, ḷọke, boundary. The man is out. Deḷọñtok etan jān aer. Score kaṇe 5-1. 5-1, aer ej lead. Aer ej lead kiiō. Ejjeḷọk bọọk 2, wōnṃaanṃaanḷọk, bọọk 3 kiiō. Score kaṇe 5-1, aer ej ḷe iṃaan. Wōnṃaan, wōnṃaan. Ikōt jotok, rise up eṃṃan. Strike. Jekjek, deñḷọke, infield fly. Im bar catch eṃṃan jān first baseman Keiko. Elōñ juon out ñan Thunder. Lale ṇe kiiō ej left fielder Lucky. Jekjek, letok, deñḷọke. Bōktok ball eo. Jibwetok ball eo jān lik, short, strike ṇae Lucky. Kick ti bar jotok, deñḷọke. Juon kōta eṃṃan, kōta in second base, ak third base, shortstop. Joke cover jān Slade. Lucky bōjrak wōt ñan first base. Ri-dākdāk kiiō, bar rọọltok ñan Neka. Ikōt jotok, swing, juon out ball. Jekjek, letok, deñḷọke. Eṃōj likḷọk. Right fielder Kebole. Eṃṃan ball jān right fielder Aire. Im bar ilọk bar juon out, kōn men in ruo out. Swing, jiko. Eñin. Joṃaantak ball eo. Strike one. Ri ball ko jañin lik, juṃaantak. Juon strike ṇae ri-deñdeñ Jiko. Im bar swing, bar out ball. Ruo strike, average ilo ruo out. Pitcher Rabi, swing, letok, swing. Out. That man is out. Ejjeḷọk deḷọñ itok jān Thunder. Wanlikḷọk kōṃantak. Thunder wanlikḷọk. Laḷ in bọọk 3, 5-1. Ej ḷe wōt Aire. Ewaar kappok bōtōktōkin field, ewaar ilo kōn eo an Kōnnaan Eklejia ko ad ilo OKC. Ej pukot pen eo ej tulikin dugout eo an Enid Aire. Im bar double position ke an Team Tamber. Oktak catcher eo, itok ñan ippān Lōkjōn kiiō, bar left fielder eo. Taito ej kālikḷọk. Naka tok ñan third base. Hosea ej kiiō shortstop. Euktik jotok ṇae Winton. Bar ḷak ball ñan Winton. Jeke im letok. Ṃōṇōṇō an wanlōñtak, ilọk juon strike ñan Winton. Jeke, jeke, bar itok. Ejjañin wōr Winton, strike two. Euktik tok, low ball. Full count. Euktik jotok, alikkar an lale. Emān alen an ball, Winton ilo first base. Ej lale ṃōk left fielder ḷọk eo. Team Aire, Reverend Slade, low ball, juon ball. Etale, im joṃaantak, jeke jeke an itok, swing and miss. Juon strike, juon ball. Im bar etale pitcher Kuju. Matōr im kakōtkōt. Wow. Jekdọọn eitan jekḷọk. Eṃṃan cover jān catcher eo. Cover e first base. Im out eo Slade. Out ṇa ioon first base. Winton ḷọk ñan second base. Swing jān Mari im miss. Juon strike. Pitcher Kuju ḷōmṇak. Swing. Ḷọk recover kadkad. Out ilo first. Jotok ejjab eṃṃan. Ḷọk. Shortstopper eo. Bar an iien kakōtkōt tok, im deḷọñtok. Deḷọñtok jān Winton. Ijoke ruo out. Ri-letok eo ej Toto. Pitcher ṇe ej Toto. Swing jān Toto. Im bar swing and miss. Juon strike. Jeke im ḷak letok. Reñḷọke edwōj. Juon ball, juon strike. Jeke im bar letok. Corner strike. Ruo strike, juon ball. Etale jān pitcher Kuju. Jeke jeke swing. Foul ball. Ruo strike, juon ball. Euktik jotok. Swing and miss. The man is out, jilu out. Eitok juon score ilo bọọk jilu jān Aire, wōnṃaanḷọk score kaṇe. 6-1. 6-1. Ejjab ḷọk bọọk jilu, wōnṃaanḷọk bọọk emān kiiō. Score kaṇe 6-1. Aier ej ḷe wōt iṃaan, 6-1.